Cortar la punta en forma de curva y seguir a manera de espiral con los pétalos restantes hasta acabar. Hola, te doy la bienvenida. Hoy vamos a crear esta hermosa peonia realista que estamos viendo. Vamos con los materiales. Cinta satinada amarilla, cinta satinada verde para sépalos, cinta satinada verde para hojas, cinta satinada marrón, paliglobo, alambre para el tallo, alambre para las hojas, cinta floral, encendedor, tijera, aplicador de silicona. Toma la cinta amarilla, doblar en dos, cortar la punta en forma de curva. Sella y da forma de curva con el calor del fuego. Y por este lado, hacer doble pliegue en la derecha, doble pliegue en la izquierda. Pasar fuego. Presionar para que pegue bien. Así se ve por delante y por detrás. En total son 36 pétalos, separados en grupos. Haremos el centro de la flor. Toma la cinta marrón. Por su parte opaca, aplicar silicona. Doblar en dos. Repetir lo mismo hasta acabar con toda la tira. Por el lado de su doblez, hacer pequeños cortes a lo largo de toda la tira. Toma el alambre y doblar una de sus puntas. Aplica silicona en la tira marrón. Coloca el alambre y enrollar. Toma un pétalo del primer grupo. Pegar en esta parte del botón. Lo mismo hacer con los otros 3 pétalos. Toma un pétalo del segundo grupo. Pegar un poco más arriba del pétalo del grupo anterior y en medio de 2 pétalos anteriores. Hacer lo mismo con los otros 3 pétalos. Toma un pétalo del tercer grupo. Pegar a la misma altura de los pétalos del grupo anterior. Hacer lo mismo con los 5 pétalos restantes. Toma un pétalo del cuarto grupo. Pegar a la misma altura de pétalos del grupo anterior. Hacer lo mismo con los 6 pétalos restantes. Toma un pétalo del quinto grupo.
pegar al ras del botón y seguir a manera de espiral con los pétalos restantes hasta acabar. Aplicar silicona en el alambre. Introducir en el paliglobo. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, doblar en 2. Cortar la punta en curva. Sellar y dar forma con el calor del fuego. En el otro lado, volver a doblar en 2 y cortar las puntas. Sellar con fuego. Hacer un pliegue. Pasar el calor del fuego y presionar para que pegue bien. Dobla un pedazo de papel delgado. Aplica silicona en el centro posterior de la flor. Con ayuda de las pinzas, colocar y pegar el papel. Pegar los sépalos. Haremos las hojas. Toma la cinta verde, dobla en 2. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Sellar el borde con el fuego. Pasar el calor del fuego para marcar las líneas del centro y las nervaduras. Forrar el alambre con la cinta floral. Aplica silicona. Pegar en la hoja. En total son 3 hojas. Con la cinta floral, forrar el paliglobo.
y agregar las hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!